Shalom ras mejuah-juah Moria GBKP. Seh kita ngorati Kata Dibata guna bahan PA Moria, tanggal 5 seh 11 Juli 2026. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas penemanindu, tetap kami lit i bas mejuah-juah. Ate kami ngorati katandu bas bahan PA Moria GBKP, Tuhan si nampati. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Moria GBKP, mari si orati Kata Dibata i bas kitab Pilipi 3 ayat 7 seh 11. Pilipi 3 ayat 7 seh 11, bagenda Kata Dibata. Kebadian si tuhu-tuhu. Tapi kerina si nai kuakap untung, genduari kinirugin kuakap erkiteken Kristus. Labo kerna si e saja, tapi kai pe kinirugin kuakap rimbangken si meherga e, e me penandai kerna Jesus Kristus Tuhanku. Erkiteken Kristus enggo kuambekken kerinana, janah kupedirep si e kerina sampah-sampah, gelah banci kudat Kristus dingen. Tuhu-tuhu ersada aku ras Ia. Lanai bo kuusahaken ngerembakken diringku man Dibata arah ndalanken undang-undang. Tapi aku enggo rembak ras Dibata arah kinitekenku man Kristus. Dibata jine si enggo ngerembakken aku kempak diriNa erkiteken kinitekenku. Sada ngenca sura-surangku, e me gelah kutandai Kristus, dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa, dingen bali ras Ia i bas kematenNa. Alu pengarapen maka aku ipekeke Dibata i bas si mate nari ku kegeluhen. Terpuji gelar Tuhan si badia. Tema PA Moria, tuhu-tuhu ersada ras Kristus. Enda hubungen pribadi dengan Tuhan, kawitken. Jadi, adi kami ningkat serusur HPDT nina, hubungan pribadi dengan Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, Moria GBKP, adi sibaba ku bas kegeluhenta, ya, terkhusus kam Moria, uga nge sedekah enda kinirsadandu ras Kristus? Apakah enggo tuhu-tuhu jadi sada kinirsadan si paguh, ntah monce-once denga, ntah labo pernah lit hubungan pribadi dengan Tuhan enda? Banci kap pengikut-ngikut saja. Tapi bas bahan PA Moria sekalenda, iajuk kam gelah tumbuh, gelah turah jadi sada kiniteken si tuhu-tuhu ersada ras Kristus. Bukan lagi suam-suam kuku, bukan lagi dari orang lain saja kam mendengar tentang firman Tuhan, tapi kam hidup di dalamnya, tapi kam memiliki hubungan yang kuat dengan Tuhan. Jadi em perayakenta i bas bahan PA Moria sada minggu enda. Gelah reh tangkasna, gelah lebih sirefleksiken, mari siorati Pilipi bindu 3 ayat 7 seh 11. Si pertama, kekelengen ni Tuhan, adi sioge kitab Pilipi enda cukup luar biasa. Adi kami sederhanana ngatakenca maka Pilipi enda salah sada kesaksin si banci sipelajari arah Paulus, sebab ia sangana i penjara enda. Ia si i penjara, ia si tertaban, ia si terikat. Tapi justru dia yang memberikan semangat kepada jemaat di Pilipi. Adi kataken kami jenda kam Paulus si terluka, tapi dia ka si menyembuhkan. Paulus yang tersakiti, dia ditangkap bukan kasus kriminal, tapi erkiteken kinitekenna mpembarken Berita Si Meriah. Tapi justru kai si ibahanna, erbahanca terganggu sekte-sekte Jahudi ras si debanna. Tapi amin gia ia ipenjara, Berita Si Meriah la ngadi. Tapi justru bertumbuh dan bertumbuh, seh maka ipenjara pe ia dah kam erberita ia. Jadi, dia yang terikat, tapi dia yang membebaskan. Ia si itahan, tapi jemaat Pilipi tetap merasakan pelayanannya. Maka kami luar biasa sekali apa yang dilakukan oleh Paulus enda. Si peduaken, Paulus mengalami pertobatan yang luar biasa. Paulus ndalani sada perubahan si tuhu-tuhu membuat kesaksian si luar biasa arah Saulus nari ku Paulus. Engkai maka bage? Sebab dia selama ini mengganggu kiniteken-kiniteken kalak Kristen. Bahkan ia meminta kepada Mahkamah Agama Yahudi surat, surat perintah jalan, SPJ, gelah banci pesega-segana kalak Kristen. Sungguh luar biasa sekali uga background, latar belakang kehidupan Paulus sebelum dia menjadi seorang rasul Tuhan yang luar biasa. Makana ikatakenna ndai, "Kerina kuakap untung nai, genduari kinirugin kuakap. Kerina si kuakap selama enda meherga, tapi enggo kupedirep e si e kerina sampah-sampah. Apa yang kuanggap selama ini berharga, rupanya tidak ada gunanya, seperti sampah." Engkai maka bage nina Paulus? Karena dia sudah berjumpa dengan Tuhan. Karena dia sudah merasakan kasih Tuhan yang luar biasa. Yang selama ini dirasa berharga secara dunia, kai selama ini siakapna meriah, mehaga, kenca jumpa ras Tuhan, si e kerina lanai ertina. Engkai? Karena dia sudah hidup baru. Karena dia sudah menjalani kehidupan yang baru, ditransformasi oleh Tuhan, diubahkan oleh Tuhan luar biasa. Jadi ini kataken ndai, adi bahasa Indonesia nina, menjadi sebuah keuntungan. Setelah bertemu Kristus, ia menyadari bahwa semua itu tidak menyelamatkan. Semua yang dia banggakan tidak bernilai untuk keselamatan. Kristus yang menjadi satu hal yang berharga dalam diri Paulus. Jadi, tidak menjadi sebuah alasan, ya, bagi Paulus untuk kembali ke masa lalunya bage. Karena dia sudah hidup baru, enggo akapna lanai meherga Moria. Si selama enda akapna meherga, enggo lanai meherga kenca jumpa ras Kristus. Termasuk khususna adalah biak-biak si nai, si pelgel, yang tidak berharga di hadapan Tuhan. E makana si peduaken, ikataken Paulus jenda penandaina kerna Kristus Jesus. Tuhu-tuhu aku ersada ras Ia. Tuhu-tuhu aku ersada ras Ia. Enda nai poin si peteluken ya, enggo si peduaken. Tuhu-tuhu aku ersada ras Ia. Lanai bo kuusahaken ngerembakken diringku man Dibata arah nelanken undang-undang. Sebab lit denga pemahaman kalak Jahudi, arah undang-undang e banci terkelin, arah hukum Jahudi bisa selamat. Lanai bage nina Paulus. Tapi rembak ras Dibata arah kinitekenku man Kristus. Yang menyelamatkan itu adalah Kristus, kasih Allah, anugerah, amazing grace, perkuah ate si mbelin. Labo erkiteken kinibeluhenku, nina Paulus. Jadi tuhu-tuhu ia ersada. Maka kataken kami ndai labo kanam-kanam, bukan abu-abu, bukan ragu-ragu, bukan setengah-setengah. Bukan bagi sanggar i datas uruk-uruk, ku ja angin rembus, ku je ia bage lang. Tapi alu bulat ukur, Paulus benar-benar menghidupi panggilannya di dalam Tuhan. Katakenna ndai jenda, Dibata jine si enggo ngerembakken aku kempak diriNa erkiteken kinitekenku. Lanai soal diri, tapi soal uga Dibata si luar biasa ndilo Paulus gelah nggeluh i bas ia. karya keselamatan Allah yang luar biasa. Si peempatken, sada ngenca sura-surangku nina, kutandai Kristus dingen kugejap kuasaNa, ikut aku ngenanami kiniseranNa. Janah ipekeke Dibata i bas si mate nari ku kegeluhen. Seri bagi nina Job, Ayub, "Selama ini aku mengenal Engkau dari orang lain, Tuhan." Tapi arah pengalaman kinitekenna, "Genduari kutandai Kam i bas diringku nari," nina. Kai? Sebab enggo lit hubungan pribadi dengan Tuhan yang mendalam. Bagi Paulus enda, selama enda ia pesega-sega, gangguna kalak Kristen, gangguna kalak si erkiniteken. Genduari ikut aku ngenanami kiniseran i bas Kristus. Ikut aku melayani Tuhan nina. Maka 66 kitabta, Padan si Ndekah, Padan si Mbaru. 27 Padan si Mbaru. Lebih kurang lit 13 surat si itulisken Rasul Paulus, baik man perpulungen, bage pe man surat secara pribadi. Dia berubah. Kenca lit hubungan pribadi dengan Tuhan. Jadi selama enda merawa-merawa Paulus, biak sedekah enda, kesega-sega sedekah enda. Kenca tandaina Yesus, dia menjadi orang yang memberkati. Ia jadi kalak si maba pasu-pasu. Ia jadi kalak si erberita si meriah. Pengkenaina Moria GBKP si pertama. Bangunlah HPDT. Bangunlah hubungan pribadi dengan Tuhan. Baik erpagi-pagi wari tah serakapndu keke medak erpagi-pagi wari, masih banyak waktu. 24 jam bereken Dibata. Lit saat teduh, lit ertoto, lit rende, lit ngorati kata Dibata, bagi si bahan kami enda, bagi megi-megi renungan. Hubungan pribadi kam dengan Tuhan. Si peduaken, berubah. Paulus berubah dari Saulus menjadi Paulus. Kam la pada ubah gelarndu, ya. Ubah saja karakter, ubah saja pengkebet, ya. Kai selama enda si mentadingenken, tadingenkenlah si la mehuli e. Rubahlah jadi ngayaki si manayaken. Nah, kami sura-surana PA Moria enda. Adi enggo berubah, bagina Paulus ndai, ulanai mulihken. Paulus lanai mulihken ku si ndekah. Metanoia nina, adi enggo bertobat, ya sudah, jangan lagi kembali ke masa lalu. Lanai suam-suam kuku. Si peteluken, adi kalak si enggo ersada ras Kristus, dia akan membangun komunikasi yang baik sesama kam Moria, sama pelayanenndu. Banyak tantangan. Paulus pe mbue kal tantanganna melayani Tuhan. Tapi labo pernah ia surut, berhenti untuk melayani Tuhan dalam hidupnya. Jadi semangat Moria, bangun hubungan pribadi dengan Tuhan, ya. Ngoge pustaka, manjar-anjar, gelah lit perubahan-perubahan, pertobaten-pertobaten dimulai dari hal yang kecil. Terpuji gelar Tuhan, amin, ras kita ertoto. Bujur katandu si orati kami ras Moria GBKP, Tuhan si nampatisa. Bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin.